Breaking news, distinguished ladies and gentlemen, una never hear wetin dey happen now, the way I dey talk to am now. Dem say no be small wahala dey ground now, the way I dey talk to am now. Dem say no be small katakata o, no be small katakata dey ground. I don even arrange my bag now, na movement na I dey so. Dem say this one now dey happen live and direct. Today be on the 20th of June 2023, and this update don dey trend since morning. Una know say yes, anything wey come my table, I go must bring am come here. I go must bring am come this platform so that my audience dem go still dey aware that, dem go still dey aware say this kind of thing dey happen for inside this our country. According to what they stated here in Sahara Reporter. So guys, whenever you come across this video, please try and share this video. Share this video to all social media platforms on Facebook, WhatsApp, and Instagram, so that everyone out there will see this video. They said UGM, let me use that word, UGM kidnap traditional ruler's wife in Kogi State community. Sahara Reporter. I repeat, UGM kidnap traditional ruler wife in Kogi State community. Sahara Reporter. Distinguished ladies and gentlemen, if you look at the screen here, you are going to see the screenshot here, what they stated here in a Sahara Reporter, and they have published this on their platform 1 hour ago. They say this one now dey happen live and direct for inside one state for Nigeria, Kogi State. Na this one dey happen now. They say some criminal, let me use that word, some UGM, you know, don kidnap traditional ruler, you know, the traditional ruler wife, like king now, king wife. Ma just use that word o, traditional ruler, him wife. They say some UGM don kidnap the man wife for Kogi State, you know, Kogi State. Na this one dey happen for one community, one community for inside Kogi State. Na this one dey happen live and direct. One community for inside Kogi State. Na this one dey happen, and they say this one dey happen live and direct. Today be on the 20th, because na today na I see the update. Today na I see the update for Sahara Reporter. So I say that let me still bring it to this place. I don't really know what is going on in this country. I think our leaders, they need to stand up and tackle this insecurity problem that is really, you know, consuming this country. And this is where I will also end this video. You know, I just say I bring the update come here so that I see update my audience, so that they'll see know say this kind of thing dey happen like this for inside one state for Kogi. Na this one dey happen live and direct. And if you have anything to contribute to this video, this update, what they stated there in Sahara Reporter, you can also drop your comment at the comment section what you think about this update, and we will get back to you as soon as possible. And I still want to tell you guys that this platform, we are doing advert. Maybe if you want do advert for your product, you want to bring your product come, you come advertise am for you so that people fit patronize you. So you can as well write us on our WhatsApp line, and our WhatsApp line dey our Facebook platform for here, you know. And if you are watching us from YouTube, you can type this the same name on Facebook. You will see our platform on Facebook. So you will go down and take the WhatsApp line there, or you can write us on WhatsApp, you know. So, and we'll get back to you as soon as possible. Ụmụ Chineke, ka anyị gawa.